Tu jingkah i thupiu hi thu chu tahsaphe ahung soh tai ti ahi. Kei sei dingin nalai, John bung 1 chang 1 a kona 14 chan hi, kei sei dingin gil kasa behseh in. Ajeh chu Bible thiam kahi pon, title nei jong kahi lou jeh in, kakisong lelet ahi. Hijongle Pathen eipeh khamkham le, chuteng le keiman kahet khamkham tu jingkah a hi, John bung 1-na sung hi isei khom diu ahi. John bung 1-na, chang 1-na hin, atilin tin akipan in ahi. Bible hi Genesis a pat a Revelation chan isim le, bu 66 ahin. Genesis bung 1 khu isim a ahile semtil in akipan in. John bung 1 chang 1 hi atilin akipan in, akilouvin ahi. Bible hi phet doh doh a isim pat le Genesis bung 1 a khu semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai akitin ahi. Ahinla Genesis bung 1 chang 1-na a semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai. Hiche hi toh John bung 1 chang 1-na a John in atil a chu thu mai ahi ati hi Genesis bung 1 chang 1 sangin amasa jo ahi. Asunpa hin asut nukhah vanga athu hi John bung 1 chang 1 hi amasa in apang in ahi. Ipi jeh a amasa a pang ahi kati ham itile, Genesis bung 1 chang 1-na hi Mosi in semtil in Pathen in van le leiset asem tai ati chu, Pathen in van le leiset asem masanga ana um chu ipi ham itile thu ahin, John in bung 1 chang 1-na asei hi, thil jouse van le leiset kisem masanga ana um thu chu aumsa ahi, atin ahi. Ajih nukhah, asut nukhah vanga asei, athucheng pa hi amasa jo ahin ahi. Atilin akiti ahile abul, ahiloule amasapen tina jong ahi. Pathen in thil asem a chun, van le leiset asem in, asunga thil jouse asem in, ahinla hiche ni nga ni gup sunga Pathen semna a pang lou chu ipi ham itile thu ahi. Ni gup sunga Pathen in thil asemna lah a pang lou chu thu ahi. Thil jouse asem masanga thu hi ana um ahi. Hiche thu mama chu Pathen in amanchah a, van um hen atile hung um a, nisa lhathah um hen atile nisa lhathah hung um a, ahsi ho, ahilouva ahile twikhanglen ho, ganhing ju le va ho chu Pathen in ana umsa thu chu amanchah a, hiche thu a kona chu Pathen in van le leiset hi ana sem ahi. Ahile, thilsem lah a pang lou ana umsa thu chu John in ipi toh atekah ham itile, Jesu Christa toh atekah ahi. Mi kimkhat in Jesu Christa hi numei sunga hung peng, mihem melpu a tahsa neiya hung peng ahi jeh chun, mihem bangbanga Pathen thilsem lah a pang ham tia ngaito gel loi aumin ahi. Nang le kei chu thilsem ihi ahi, eisem a um ahi. Pathen in akhut tah a asem chu mihem ahin, ahin, Jesu chu numei sunga peng hijongle ama chu thilsem lah in apang pon ahi, asempa joh ahi. Hijeh a chu John in, Jesu hi Pathen sem ahipoi, thil kisem khat ahipoi, ama chu asempa joh ahi. Hijeh a chu thilsem jouse um masanga ana um thu chu Jesu ahin. Hiche Jesu jal a chu Pathen in thil jouse hi asem ahi, ti ahi. John bung 1 chang 1-na ahi. John in Jesu Christa thu ana hilchen in ahi. Micah bung 5 chang 2 isim a ahile, ama chu ahung konna gollui lai peh ahitan, ni masa lai, lha masa lai a um jing sapeh ahi, atin ahi. Jesu Christa chu ahung konna gollui lai peh ahitai, atin ahi. Ni masa lai, lha masa lai peh a ana umsa ahitai, atin. Mi kimkhat in Jesu Christa hi BC 6 ahilou le 5 ti vel a Mariam sunga ahung pen a bou Jesu Christa hi um pan in angaito ahi, hilou ahi. Thilsem jouse masanga Jesu Christa hi ana umsa ahi ti hi John in Bung 1-na chang 1-na a hi, hiche Jesu Christa chungchang a umsa, ana um jingsa le, ama hi thilsem khat a jaolou, asempa joh ahi ti hi John in ana hilchet ahi. Hilai a hin John in bung 1-na sunga hin asei thupi pen hi ipi ham itile, thu chu Jesu ahi. Thu chu Jesu ahin, hiche thu chu tahsaphe ahung soh e ti hi John in asei nom pen tah, ama hin hiche John bung 1 chang 1-na pat a achai gei hi simsuh ahile, atupi pen chu thu ahi. Thu ahilchet ahi. Thu kiti hi ichan a thupi ham? Thu athupi dan hi. Khosung bang, ahilouleh houbung sung bang hi thu pang louvin kivaihom le ipi kisoh dem? Tajong houbung sung, khai e, tuni thakon ding ti ho bang thu a ikivaihom jeh uva, kilungkhat tah a itoh thei uve. Thu pang louvin, administration jong um louvin, constitution bylaw jong um lel in, lamkai ho hin thu pang lel in, mol khat cheh kipan hon lang, kivaihom le ipi kisoh dem? Houbung toh jong kilou lou ding. Houbung ikivaihom nau eipui uva jong thu ahi. Khosung jong thu a kivaihom, nam jong thu a kivaihom. Leiset chunga gam pumpi hi thu a kipu ahi. Thu a kivaihom ahi. Athupi penpen chu thu ahi ahi. Tuni ho inam thun kisei hen lang le ipu ipate Pathen ahou masang u, Pathen ana het masang uva ipu ipate jong hin het masang uva thu thilbol theina ana heuvin, doi thu ana choi uvin ahi. Doi thu ana choi un, hiche doi thu themtah thempol chun amelma khat him le thal a ajo lou ding, thagum thachang a akibotpi jou lou ding, abotlhuh jou lou ding, ajo lou ding amelma khat jong chu doi thu them ho chun thu a abol uva, amelma khat jong chu thu a ana jo thei u ahi. Ahilouva, ahile ipu ipate doi thu themtah, hilang Saikul gam a kho khat a kaga che uvin. Ihin kou nauva, kum 2004 a chun, maicham ding ati uvin. Achapa lenpen pa hi chat theilou, kum 20 nai lam ahitan ahivanga, eh jong kithah theilou, jun jong kipui theilou, a eh asol atha jeng, ajun asol atha jeng. Bu jong ilui peh a le avet, aneh, inehsah tokah a achama ne theilou. Ama le gollhang hita. Hitabang khat ding chun maicham a ihung kou uvin. Tedim ho, nuching kiti khat toh kaga che lhonin ahi. Ahile, a insung u hi, apu apa khang uva pat a hi, hiche ama khang geiya hi, a insung uva hi, achapa tabang khat hi hung um tou peh e. Amaho hi khang li channa hitauvin, hitabang insunga angol khat, achat theilou khat ahung pen jin ahi. Khang lina ahitauvin ahi. Ahile chachun apau chu kakihoupin ahi. Napu napate khang hi ichan gei nahet nam tin kahoulimpin ahile, kapu apa khang vang kahepon, kei kapu khang chan vang kahe, atin ahi. Ahile apu chun Pathen ana hou louvin, Pathen ana hou man lou, apu hi doi choi ana hin, doi thu themtah ana hin, ahinla, adoi thu thepna pa chu thilphan ana mang pon, Pathen dei ana mang pon, doi thu athepna pa chu milim ngolna, mi khat lungsuh chatvaina, mi khat suhngolna, hiti langa hi ana man khah jeh chun a insung dam thei pon, ama insung jenga jong ahung pen seh le a insunga angol khat hung peng lele. Hijeh chun a insung uvin maicham kasem un ahi. Kasei nom chu ipi ham iti ahile ipu ipa ten jong thu mantam dan ana heuvin, manchah jaolou, meithal jaolou, chemjam jaolou, thingtum songtum jaolou le, akama thu doi thu asap a, melma lentah tah jong jo theina doi thu ana nei u ahi. Thu hi amantam in ahi. Hichu tilou jenga jong Pathen thu jong hi ichan a mantam ham? Anu apan alah joulou, Koima chan alona ji het talou. Semphat dinga jong koiman atahsan talou. Ju a thi dinga kikoisa, number 4 a thi dinga kikoisa. Anu apa le kapipi vanga kisemphat theilou. Ipin asemphat ji ham itile, Pathen thun asemphat ji e. Pathen thangvah in um hen lang. Pathen thu chu itobangin pasal hat kisa hen lang, len kisa hen lang, thupi kisa hen lang, kiletsah hen lang, hoitho lheh jongle, Pathen thu chun alungchanga na atoh tahtah tengle, thun abot lhuh lel khat jong umlou ahi. Vannoi leiset a gunda, gang len tahtah, tolthat, ahilouleh mi tamtah tah ahin that a, Pathen douna a chonsetna len tahtah ahin bol a, kachonsetna hi Pathen jong eingaidam jou taponte ti khop a, mi chonse ho jong Pathen thu in alungsunga na atoh tengle, Pentecost nia Peter in sermon khat seh seh apeh jeh in Pathen a sermon amangcha in, athu ngai a mi 3000 ho thu chu alungsung uva alut phet in, thu chun alungchang u hi hem bangin asun in, tou thei talou, um thei talouvin apeng uvin, Peter jah a, keiho i kati ding u hitam tia asap lai uvin Peter in Jesu Christa tahsan. Chutile huhhinga na um diu ahi ati phet in amahon Jesu Christa chu huhhing pul lengpan ana kisan u ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Thu chun alungsung uva na atoh tengle, um theilou, tou theilou, imu theilouva, min achonsetna ning kitelpi a kikhenpi kal ngah lel a, Pathen abel theina chu ipin abol ham iti ahile, Pathen thu gospel in alungsunga thu asei a na atoh tahtah tengle koima atou thim thei umlou ahi. Hichan geiya chu thu kiti hi thil poimo, thil loupi ahin ahi. Ahile hilaiya John in, John bung 1na chang 1na pat a, ibola Jesu Christa thu chu tahsaphe ahung soh tai tia hilaiya hi asei khoh khoh ahidem. Gospel hi li aumin, Matthew ahin, Matthew hi Jesu nungjui ahin. Anina in Mark ahi. Mark ahile seijui 12 lah a panglou. Ahivanga guhthima Jesu ana juijui jeng khat ahi. Athumna in Luke ahin. Luke jong seijui 12 lah a panglou, Gentile ahin, ama hi louthem doctor ahi. Abanin John ahi. John hi Jesun angailut, anungjui lah a khat ahi. Ahile, Gospel Matthew, Mark, Luke, hicheng thum kisut jou kum 30 jouva John in hiche Gospel hi ana sut ahi. Ipi jeh a hilai muna hi Jesu chu thu ahin, thu chu tahsaphe ahung soh e tia Gospel dang Matthew in jong seilou, Luke in jong seilou, Mark in jong seilou, ama chang sei in, hilai muna hi Jesu chu thu ahin, thu chu tahsaphe asoh e tia aman aseidoh khel khel ahidem. Ajeh um ahi, amo asei hilou ahi. John in hiche Gospel lekhabu, John lekhabu asut ding lai ahin, asut lai ahin, thuhil lhem tampi ana umdoh tan ahi. Hiche thuhil lhem ho hin atahsan ho hi, alung apuiset uva, alung achoboi uva, Jesu Christa chungchanga hi mi tamtah lungcheh a lungboi a ana um laitah a, John in Jesu Christa thu hi ana hilchet ahi. Ibola thu chu tahsaphe asoh e tia ana sei ahidem. Hiche John khanglai chun thuhil lhem hi ni ana hat lheh in ahi. Khatna chun Docetic kiti thuhil lhem group khat ana um un ahi. Amaho thuhil chu ipi ham iti ahile Jesu chu atahsan un. Ahivangin Jesu Christa chu vannoi leiset a hungin, mihemte lah a hung lengin, na atongin, thil kidang tamtah abol e ti atahsan u. Ahivanga athuhil adihlou khat chu ipi ham iti ahile, Jesu chun tahsaphe nang le kei bangin aneipoi. Lhagao a hunga, miten amit a amu thei maimai dinga, alima akimusah hin, nang le kei bangin mihem tahsaphe apupoi ti hi thuhil lhem ana um ahi. Hijeh a chu mi tamtah confuse ana che ahi. Bible in la Jesu Christa chu Mary angsunga peng a nang le kei banga ana thei, adammo thei, athi thei a, tahsa phe nei a hung peng ahi jeh chun amaho hin ahipoi, lhagao a hunga mite mu dinga alim maimai a kilang ahi ti thuhil nasatah in amaho jong hin mipi ana puise uvin ahi. Anina a thuhil lhemo chu koi ham iti ahile, Gnostic kiti amaho loi hin. Amaho thuhil chu ipi ham itile, Pathen lhagao atahsan uvin, Pathen lhagao chu atheng ahi. Ajeh chu Pathen lhagao kiti chu tohkhah theilou, phe le vo neilou ahin, hiche chu atheng ahi. Mihem tahsa khutna tohkhah thei, thamkhah thei kiti chu athenglou, abu ahi ti hi, hiche Gnostic kiti ho thuhil ahi. Hijeh a chu Jesu Christa jong khutna tohkhah thei, thamkhah thei a, tahsa phe le vo nei a hung peng ahi jeh chun Jesu jong hin chonsetna nei ding ahi. Mihem thisan a hung peng ahilouleh, numei khat naobu a hung peng tahsa, thisan nei phe le vo nei ahi jeh chun, Jesu hi chonsetna nat ding ahi, ti hi mi tamtah lungthim ana suhneo u ahi, Jesu Christa chungchang a hi. Anina amaho thuhil chu ipi ham itile, Pathen in Pathen neo, Pathen ne, Pathen hin, hingjing Pathen in Pathen neo tamtah asem in, hiche Pathen neo ahin sem ho a kona chu Pathen in vannoi leiset hi asem ahi, atiuvin ahi. Hijeh chun John in bung 3na chang 16na a, Jesu chu Pathen sem le Pathen neo ahipoi. Jesu chu Pathen chapa chang khat seh Pathen ahi tia Gospel John bung 3 chang 16na a John in ana hilchet ahi. Tun jong nalungthim chet nagel leu chun Pathen thu boipi khalou nahilou vang nalunga jong um khalou ding ahi. Nungah gollhang ho jong Pathen thu hi boipi vengveng dingin Pakai minin katemin ahi. Hetna kicheh, tahsan kicheh a, itahsanna hi dindet ngai ahi. Koimachan apuilong theilou, asuhlong theilou, thuhil lhemon asuboi theilou. Tu dia dia hi igamsung le inamsung uva hi thuhil lhem jong tampi ahung um kit tan ahi. Mi lungthim suboi a, ei Leimakhong lhang sung jenga jong hi, tua jong aboi ijat ham khat um thei. Hijeh chun tu jingkah hi, Jesu Christa hin chonsetna neilou, atahsa, athisan a chonsetna behlou ahi dan hi nahetchet ngai kasan ahi. Mi tamtah in Jesu chu numei sunga anaobu a hung kijil ahi jeh chun, mihem thisan nat ding ahin, mihem Adam a kona mihem peng jouse hi chonset thisan pu ahitah jeh uva, Jesu thisan le Mariam thisan akiman a ahile, Jesu jong chonsetna nat tai tia mi tamtah in lungsah itna anei ahi. Pathen ahivanga Jesu Christa jong hin tahsa mihem khat naobu sunga hung kijil a hung peng ahi jeh in ama jong hi chonset nat inte tia mi tamtah in lungsah itna anei ahi. Ahivangin Bible ivetna ahile, Jesu Christa First John bung 3 chang 5 ivetna ahile, ama chu chonsetna beihel ahi, ati. Themcha khat mu kham lou jong Jesu a chun chonset anat poi. Abeh poi. Chilhah a jong akisim pon. Chonset a jong ama tahsa ahin themcha khat neng khat jong abeh poi tin John mama in alekhathotna bung 3na chang 5na lang chun ana hilchen in ahi. Ahivangin, nalungthim in nagel leu chun, Jesu Christa Mariam sunga ahung pen ding hi igel a ahile, mihem ngaidol a chu thil hitheilou ahi. Leiset kisem til a pat a tuni chan geiya, numei le pasal kitimat louva mihem peng khat jong umlou lai ahi. Mihem hi simsen lou ahitai, vannoi leiset a hi. Ahivanga, achangseh nungah khat in pasal tongkha lela cha ahin ti hi leiset thu a dinga umkha lou ahi. Hia chu Mariam jong chun Gabriel a kona aw aja a chu alungdong ahi. iti pasal la kanei pon, ji la kanei pon, kachangseh a, kanungah laitah a nao kavop ding chu, chuche vang chu thil hithei ponte tia, Miriam in jong ana hetthem theilou ahi. Pasal panglouva nao vop ding, nao nei ding chu, ama lhoh le ama hetna a chun ana tolou ahi. Tu jingkah hin, hiche John bung 1 sung kaseina dinga hi, doctor lang jong kakihoupi ahi. Ipi jeh a doctor ho jong kakihoupi ahi tia kahin sei ham itile, hilai bung 1-na chang 1-na kona 14 chan hin, Pathen thu sehseh hilouvin tahsa lam thil jong tampi atongkhan ahi. Pathen in numei asem chun, numei hi pasal nao a kona Pathen in numei asem ahi. Numei chu Pathen in nao vop ding, chahing dinga Pathen in numei sunga hi naobu akoi ahi. Doctor ho seidan a chu numei hin nao avop tenga ahile, anaobu sunga acha, anaosen um hi, anu hiche, anu thisan pa hin acha atohkhah lou ahi. Asunga naocha chu anu thisan in acha hi apeh lou ahi. Anu le acha chu thisan kikop lou ahi. Mihem khat chu anu naobu sunga ahung kijil tenga ahile, hiche athisan ho ahilouva, akhut akeng ho hi Pathen thilbol theina numei khat sunga, anaobu sunga Pathen in cha chu mihem in asem ahipon, naobu sunga naosem naojil chu. Isaiah 66 ivetna ahile, Pathen in naobu sem kei kahin, naobu kot hong kei kahin, naobu sunga naojil kei kahin, naodom lha jong kei kahi tin Pathen Isaiah kom asei ahi. Asempa chun ama chamchama athisan, ahilouleh akhut akeng atibah ho, mihem khat a dinga achamkim le aninglhingset dinga Pathen in naobu sunga mihem ajil ahin. Anu thisan hat vang le, anu toh thisan kikoma chapang chu, anu naobu sunga hung khangkhang a, pheilen banlen hung soh ahilou ahi. Hijeh a chu ivet na ahile, Jesu Christa hi Mariam naobu sunga hung kijil ahi. Pasal khat le numei khat kitimatna a kona kijil ahipon, Pakai Jesu Christa chu pasal panglouva, Lhagao Theng a kona Mariam naobu sunga hung kijil ahijeh in, chonset thisan Jesu ahin abehpon ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Chonset thisan Jesu abeh lou ahi. Jesu Christa tunia ihoupau, itahsan pau, Jesu Christa hi chonsetna beihel, ama a hi chonsetna themcha khat jong behlou ahi ti tu jingkah a ihetna bana igeldoh diuvin Pakai minin ikitemun ahi. John in, hiche John, Gospel John asutna ahi. Juda mite hin Pathen hi Old Testament laijin thu in ana he uvin ahi. Ajeh chu koiman Pathen amu khapoi. Pathen toh kinai pena um chu Mosi ahi. Mosi in Pathen chu golcha banga, gol kingai tah banga ana kivoppi. Sinai mol a jong ni 40 le jan 40 Pathen toh ana kihou ahi, Mosi. Nang le kei kihou banga hi Pathen toh ana kihou ahi. Ahivangin Mosi in Pathen hi alim ana mupon. Mosi in jong, Pakai, na aw kaja jengin nalim la kamu khapon, nei kimusah in, atin ahi. Mosi in Pathen hi itobang mong mong ahidem ti hi ana mu nomin ahi. Hijeh chun nei kimusah in tin Pathen hengin Mosi ana taovin ahile, Pathen in, o ahile, neimu nom ahile, nang jong kisutheng in lang, namite jong ana sutheng in, kahung ding ahi, atin ahi. Mosi jong ama akisutheng in, amite jong akisutheng in, Pathen hung chu angah tauvin ahi. Pathen ahung tai. Pathen ahung phat in mumal a alai in, Pathen ahung in chun akichauvin, koimacha vandang a umlouvin, amai u tol a sulut uvin, ave ngam, adah ngam umpouvin. Mosi chun Pathen chu amel in akinaipi pen ahivangin Pathen mel ana mu khapon. Pathen chu thu a bou ana het u ahi. Israel te jong Sinai mol a dan thu som ana pe. Mosi in a-o aja, Abraham bang chu Pathen in, nachenna gam leiset, naphung nachang, na inkote dalhan lang, katepeh na gam jon tan ti o aja a che ahi, amel amu jeh a che ahipoi. Koima chan Pathen mel ana mu pon ahi. Israel ten jong, Juda ten jong Pathen hi thu a ana het u ahi. Hiche thu a ana het pau chu tahsa phe hung soh phe na tahsan kit talou u. Ama hi Pathen ahipoi. Juda mi khat ahi bouve tia mihem maimai khat ana gel jeh uva John in apohnatna, masang laiya thu a nana tahsan uva Pathen ahi tia nana hou pau chu tunia namit uva namu thei pau ahi ti John in Juda mite, tunia Jesu hi nana tahsan uva thu a nana het pau chu ama ahi ti hi aseipeh nom ahi. Hia chu Jesu Christa chu thu ahi, thu chu tahsa phe asoh tai. Jesu hi Pathen ahi ti hi Juda mite ana seipeh nom ahi. Abanin Greek mite hin thu hi itobang a ahet uvam tile, Greek ten thu hi philosophy in ana mang uvin ahi. Amaho philosophy dungjuiyin thu hin tahsa aneipoi. Thu kiti hin tahsa aneipon, thil jouse sempa le chihna hetna jouse hung kondohna pa chu thu ahi ti Greek mite kingapna khat, atahsan u khat ahi. Hijeh a chu Greek miten jong Jesu hi atahsan theilou u ahi. Atahsan theilou jeh uva chu hilai a John in Greek miten jong Jesu Christa hi thu chu Jesu ahi. Chihna hetna jouse hung konna pa chu tunia namit uva namu pau hi ahi. Thil jouse sempa chu tunia namit uva namu pau Jesu hi ahi ti hi John in Juda mite le Greek mite jong Jesu Christa chungchang thu hi ahetchet uva, atahsan uva, o, Jesu hi Pathen ahi, kahuhhingpu ahi tia atahsan uva, Juda mite le Greek miten jong ahuhhingpu le lengpa a akisan theina diuva John hin hope lentah a hilai bung 1na chang 1 sung hi ana sut ahi. Ahile Jesu Christa hi ibola mihem a hung penga, tahsa phe, nang le kei banga khut le keng neiya Jesu hi hung peng khelkhel ahi dem? Kasei nom pen le tu jingkah a ka topic chu ahi. Jesu chu ibola tahsa phe hung soh khoh khoh ham? Tahsa phe soh louva amite huhhing theina tha anei lou ham? Mihem a peng louva tahsa phe nei louva mihemte chonsetna hi angaidam thei lou ham? Ahilouva ahile damun a kona eilhatdoh thei lou ham? Ibola tahsa phe nang le kei banga khut le keng mit le ha neiya hi hung peng khelkhel ahi dem? Hiche tu jingkah a i topic u chuteng le i seinom pen toh chu ahi. Jesu Christa tahsa phe a ahung penna helouva Christmas i man hi i man khel maithei ahi. Kimang khalou maithei ahi. Ajeh chu athupi penpen hiche ahi. Ipi jeh a Jesu Christa chu tahsa phe a nang le kei banga khut le keng neiya Mariam sunga hung kijil a hung peng ham? Ibola mihem a hung ham? Chang 12na a chun, ahivangin ama ana sanga, ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina ding u thu apetai, ati. Tuni chan geiya Jesu hi Pathen ahipoi tia eimi sunga, einam sung jenga jong mi tamtah ding nalai ahi. Eikhosung vengsung jenga jong Jesu hi Pathen ahipoi, Juda gollhang khat ahi tia. Motbung sa upa khat deidei khun, Motbung a kana um laiyin khatvei Christmas laiya hotel a kakisuhtou le, aphai e kai, nahon kasopipa Pathen heta nahou uva, apen nikho bang nalop jiu ti chu kalungchang umlouna um ahi. Koi Pathen thu umlou a, koi pam khat in, ka pengthah vang a nei phin phin hih ta o, nanga u kham nalai ahi ati le. Nang voh na kham, ka khen nalai ahi ati le. I pengthah vang a, lunghan na kham kinei nalai ahi. I pengthah vang a lunghang theilou, ahilou va, ahile, i ai chonsetna bei hel a, mo nui nui kilou ahi. Ka lunghang ahi. In thupi tah, Christmas kimanga aman ka sopi pau na lop mu hin mo ti ve. Atahsan lou e. Jesu hi Pathen ahi ti i sei vang a chu ahipoi. Ahung naipoi ati chu. Tua nahon na lop lop pau e, ka sopi pau he mo ti. Ama la nuisat sun kei le ka tijat pi ke. Ka seinom chu ipi ham. Jesu mit a mu thei le thamkha thei a, tahsa phe a ahung penna atahsan lou hon tuni chan geiya Pathen cha hina anei thei pouvin ahi. Amavang Jesu chu na keng nei in, ahilou va ahile, thamkha thei a hung peng pa hi, ka Pathen le eihuhhingpu ahi ti tahsan hon anei diu ipi ham tile, Pathen cha hina anei diu ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tunia Pathen cha hina inei pau hi ipi jeh ham itile, Jesu hi ka huhhingpu ahi ti itahsan jeh uva Pathen cha hina inei ahi. Houbung mite ho, nu le pa te ho, ibola Jesu Christa hi mihem a tahsa phe a thamkha thei a hung ham iti a le, khatna in nang le kei Pathen chanu, Pathen chapa isoh kit theina dinga Jesu Christa mihem a tahsa phe a hung peng ahi. Thil dang jeh ahipoi. Pathen cha hilou khat, Pathen cha ile soh kitna dinga ati ahi. Hilai a 12 na hin Pathen cha hi theina ding uva ati le, nacha chu nangin nacha a nasem ahipon. Nangin nahinna naobu sunga peng ahi jeh a, nacha a nasem ahipon, nacha hi ahi. Koiham acha, tunin tun kum 15 nahitan, kacha thei mong mong nahitai tia, acha a sem a umlou ahi. Ahung pen, avop ma pat a khu acha hi ahi. Kisem ahipoi. Nacha chu nangin nachanu a nakithah sem a, nachapa a nathah sem hilou ahi. Amavang cha neilou khat in mi cha khat akilah a, akipuilut tenga ahile, tunia pat a kei cha nahitai tia acha a akisem ahi. Cha a sem, cha a lahlut iti tenga ahile, eima sunga penglou, mi a khat icha a kisem tina ahi. Ahile laiya John bung 1 chang 12 na hin, Pathen chate ihi theina ding uva tia ahile, Pathen cha kihi talou tina ahi. Chonsetna jeh a Pathen cha hitalou, Pathen a kona vahmangsa, damun changsa ahitah jeh uva chu, Jesu Christa jal a Pathen cha ihi kit theina ding uva, Jesu hi tahsa phe le vou neiya, thamkhah thei a vannoi leiset a hi hung peng ahi le. Tekahna in, Esau chu anu apa umtalou ahi. Apa jong umtalou, anu jong umtalou. Hichea chun nungah pha, chapang ching ahi jeh chun, Mordecai jin Esau chu akilah in ama chan akisem in ahi. Mordecai cha hilou ahi, angailutna vanga, alungsetna vanga, acha a akisem ahi. Kakhovah kol khat cha mi ahin pui jin, upa khat in ahung joh in ahi. Ahung joh chu akichohpeh louva ahile, twilang alhohsah ding ahi. Aphet in kakhouvin, aneopa pasalpa chu kakhouva nupa cha neilou khat aumin, amani chun akichoh lhonin, akichoh lhona pat na khun, acha seh ahilouvin, agou jouse alo dingin, achapa in akisem lhonin ahi. Amanin ahin hilou ahi. Aunu chu ahile, kei ka ute khat in akichoh in ahi. Pohnat um tah khat chu ipi ham itile, keiho khoa chu kachoh louva, akilah louva ahile, alepui ding, leiya alelhah a twilang alhohsah got ahi. Aman tam jong hilou e, achohna man jong chu. Achohna man a chun washing machine khat jong kicho jou lou maithei. Man lhomcha hiche acha chu ahung jou ahi. Ana kicho lou hile, twilang in alhoh deh tai. Ahivangin, twilang in alhoh mang ding sa, athi ding sa khat, kakhouva cha neilou nupa khat in ana ngailut lhon jeh a acho lhon in ahile, twilang in alhoh ding sa tuin, mi chapa in aumin, atui jouse anen, ahoilai jouse akivon in, insunga nei le ngah jouse ama achang tan ahi. Tunin kahinkhon kagel in ahi. Leiset chunga ipen lo jong um talou ahi. Jesu Christa hi vannoi leiset a hung lou hihen lang, eichodoh lou hile, ipenna inu naobu jong naobu vangse ding. Apengpa ei jong pen vangse kit ding ahi. Ajeh chu damun changsa, damun a kap kap ma peng peng a, tonsot a gimthoh ding bep ma, leiset chunga kihung peng ding ahi. Ahivang Jesu Christa mihem a ahung pen a, aman iman u apeh a eichohdoh phat uvin, damun a apeng peng ding, jum lei a athoh ding te tunia, Pathen chapa, Pathen chanu seh louva, Pathen in agoulou dinga jong eisem ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Eiho atahsan chate a dinga athupi pen chu ipi ham itile, Jesu ahi. Eiho Christian te atahsan chate a dinga athupi penpen chu Jesu bou ahi. Nu le pa te ho, tuin kahin Jesu Christa chu nang Pathen chapa, nang Pathen chanu, nasohkitna dinga leiset a hung peng ahin, tuni chan geiya Pathen cha khat a naum thei louva ahile, nang dinga peng lou lai tabang ahi. Hijeh chun ibola Christmas iman ham iti ahile, Pathen chanu, Pathen chapa isohna dinga Christmas kimang ahi. Tu jingkah in, kei Pathen chanu, kei Pathen chapa le Pathen goulou ding kahitai tia nakam a nasei ngam lou lai a ahile, tu jingkah in Pathen in nang ama cha a nasem nom e ti hi Pathen loupina in kasei nom in ahi. Anina in, ibola Jesu Christa chu tahsa thamkha thei le khut le keng neiya hung peng ham iti ahile, John mama in alekhathot a bung 3 chang 1na a, Pathen in eingailutnau hi imit a imu theina diuva, tahsa thamkha thei le mu thei a leiset chunga hung peng ahi, ati. Veuvin, Pan eingailut jeh u hi itobang hitam, Pathen chate eisah tauve. Veuvin, Pathen eingailutnau atile, Pathen in nangailutna chu namit a namu thei dingin Pathen in leiset a atahsa thamkha thei le imit mong mong a imu thei dinga Pathen in achate angailutna hi achapa chang khat a ahung vetsah ahi. Old Testament a mi tamtah in, mitheng tampin amu nom ahivanga amu phah lou. Aman nom ahivanga aman phah lou. Houbung khanga Jesu Christa pen jouva hung peng ivang aphat dan. Old Testament laiya Pathen ginga, Pathen he a thilpha bol, Abraham te ho, Noah te ho, ahilouva Isaac te ho, Jacob te ho, Pathen phattheina nasatah tah ana changa, Pathen a dinga mi loupi tahtah ahivang uva, rapture a kidalha ding ahi. Tunia Jesu Christa hung pen jouva, hung penga Jesu tahsan a kisan ho ihamphatnau chu, Old Testament laiya mitheng ho sanga eiho vangam ilhun masat diu ahi. Pathen thangvah in amen. Rapture teng le eiho, houbung khanga ho ilen tou diu, amaho kidalha nalai ding. Second coming teng le bou amaho hung thou ding u ahi. Eiho kithou masa ding ahi, athi ho jong. Hiche hi ivangphatnau, imantamnau ahi. Hiche chu ipi in eibolpeh um iti ahile, koiman eibolpeh u ahipon, Jesu Christan eibolpeh u ahi. Tu jingkah hin, ngailut iti tenga ahile, Pathen ahin, kingailut iti tengle mihem ahi. Ngailut ni ni um ahi. Kingailut ki ajauva, kingailut akiti poupou le Pathen hilouvin, mihem le mihem kingailutna ahin, ngailut changseh akisei tenga ahile Pathen seina a kimang ahi. Ibola kingailut chu mihem a ham iti ahile, mihem chun eingailu khat kingailu ahi. Eilungset khat en jong kilungset ahi. Nungah koiham alungset lel khat koma neilungset le ta anopna gape dinga umlou ahi. Gollang khat in nang hi damsunga hinkho a ding mong mong in kahin lungset e ati tenga ahile, alungsetna chu kisanpeh in jong, ken jong nang damsunga din lungset kahin chan e kiti ahi. Lungset le lungset chu kibutto a, ngailut le ngailut chu kibutto ahin. Ahivangin, Pathen in mihem angailut hi butto ding umlou tabang ahi. Eihon Pathen chu Pakai, kahin ngailu iti phat uva Pathen in eingailutna ahipon. Pathen lamlam jong helouva, Pathen dalha a, Pathen a kona igamal lai tah uva Pathen in butto ding umlouva aman eiho eina ngailut u hi. Hiche hi Pathen mi ngailutna alamdanna ahi. Hia chu, min Pathen anei a, huhhingna dihtah, penthahna dihtah nei tenga ahile, Pathen chu ngailut ahin, Pathen neite chun Pathen ngailutna nei a, Pathen ngailutna nei ho chun angailute seh seh angailut ahipoi. Angailu lou khat ngailut theina chu Pathen a hung kon ngailutna ahi. Eidem dem, eisei sese khat, achunga thilpha thuh theina le ngailut teitei theina pa hi mihem a um ahipon, min Pathen anei tenga ahile hiche chu anei thei e. Kingailut kiti Pathen a kon ahipon. Eingailut theilou khat, ngailut dinga jong lomlou khat, ijat ve chunga thilpha ibol vanga kipah theilou khat, ngailut teitei kiti pa hi Pathen a hung kon ngailutna ahi. Upa khat in, Pathen hi kagel gel le angol thim toh kilou ve mo ati. Adam le Evi chonsetna alha a chun, mihem teni chu sumang hen lang athah sem jongle leiset chunga ahung pen ngailou ahi, ati chu. Ama gel jong khat ahi. Pathen ahi, thilbol thei ahi. Anop le suhmanga athah sem thei ahi. Asempa ama ahi. Achonset phat a chun noi mang hen lang, sumang hen lang, sei ngailou, thu ngailou tin, sumang hen lang, ama lungtoh ding khat, mihem khat mama thah sem jongle abol thei Pathen. Bolmo neilou Pathen ahi. Ahivangin Pathen in mihem angailut jeh in, asetna laitah a asumang nom pon. Asetna laitah in athet pon. Asetna laitah a eingailu pa, eithelou pa, eipampai lou pa, eisumang nomlou pa Pathen ahi jeh in, Jesu Christa in ichonset laitah a lei Bethlehem a hung peng ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tunin ichonphat pet seh seh eingailu le koimacha ihin talou diu ahi. Khatvei chonset ibol le Pathen phulah chet chet hen lang le, tunia hi adam nalai chengse jong akhoh le tunia hi paralysis ngen chang hi diu ahi. Ati bukim lou ngen chang kikhop diu ahi. Thuphalou mi asei set set jeh a, akam soi loi. Thil phalou ngen amu avet jeh a, amit soi loi. Na phalou ngen atoh jeh a, akhut ngoi loi. Man thei kikhop lou diu ahi. Ichonsetna laitah a eingailu, eiphulah lou Pathen ahi jeh a, ijat vei chonset ibol vanga melhoi selsel a ama ivahchoi theina hi Pathen ngailut Pathen ahi jal ahi. Pathen thangvah in um hen. Tuni hin ka insung mite ho, sopite ho, Pathen ngailutna hi ichan a sang ham, ichan a loupi ham? Isaiah 59 chang 15 ivet na ahile, minun anaonoi achepsah pet asuhmil ngai am? Khat touvin sumil jongle keiman vang nangho khatcha jong kasumil poi, khatvei jong kasumil poi atin ahi Pathen in. Lai kamit tah vang kamu ngai poi. Lai Sing Dadam a kache masa pen a thu khat kajah khat chu, dam langa um hon eiseipeh uvin. Kamit a vang kamu ngai poi. Nupi khat dam ve a ahungin dam avet le, tui kikhol a khu avet nom val in, aga vet na akun le anaopu akithol le e ti chu. Acha ding lang gel louva, atui seh seh avet le, atui vang amun anaosen kikhol alona ji hel ve, akap kap me ti khat. Hiche Sing Dadam kache masa pen a chun upa khat in eiseipeh e. Kamit tah a kamu vang ahipoi. Tunin Pathen Chapa Jesu Christa leiset Bethlehem a ahung pen hi thil neo hilou ahi. Gel neo thei, gel dau thei jong hilou ahi. Koiham, nang nunga ikho, ihoubung sung uva ahoi pen nahin, ahi, ikho sung uva hin nang afel pen, apha pen jong nahi jeh, nang hi uinou khat sohto kiti le. Ei kivei lih lou ding ahi. Akhoh le kisei chai man lou mai thei. Thoh tah kithoh ding. Vo tah ei kivo ding ahi. Hiche sanga neo jo nalai. Pathen Chapa, Pathen oma be jing. Vantil ten asun ajan umlouva, avahchoi uva seraphim hon, atheng e, atheng e, tiuva laltouna kimvel uva, avahchoi nau, aloupina, alaltouna ahin dalha a tunia, nang le kei ngailutna jal a, mun nemnung pen Bethlehem a ponsea ahung kijilna hi, Pathen in eingailut nau asang penpen, imit a imu thei dinga eivetsah u ahi. Pathen thangvah in amen. Nupi khat in, thinglhang masang lai gollui lai a, nupi khat anao hi adildil, anoi chepsa adildil le, masang lai chu andol pen umlou dan hin tin, aponve ahung khel ahi. Aponve ahung khel a pat a ajum val in, ajachat asel go a, anaosen alhan le, ajachat asel in ahivang anaosen akhel lhan, song in alu atat nau athi lon ahi. Tonsot a jum le jathoh a kap kama pengpeng ding sa. Tuni in Pakai Jesu Christa apa oma abehna, laltouna a loupi tah a atouna, Pathen in achapa angailut pen chang khat ahin lha a. Nang le kei jum le ja ithoh louna ding le, kap le ma uva tonsot a ikaka ipenpen louna dinga, achapa chang khat anomsa ding hilou, pon hoi pon loupi sil ding hilou, atuituina ding louva, athi dinga vannoi leiset a ahin sol ahi. Nang le kei jum huhna ahi. Nang le kei tonsot a gimthoh a ipenpen louna dinga, aman achapa alha a, nang le kei jum Pathen eiselpi ahi. Pathen thangvah in amen lang. Hiche Pathen ngailutna agil dan, asan dan, tu jingkah in geldoh hitin. Insung mite ho, sopite ho, houbung mite ho, Pakai ichan geiya nei ngailut nam, nei gelkhoh ham? Aman bon ichan geiya apa laltouna ahin dalha, aloupina ho ahin dalha a, anemnung penpen leimakhonga koiham, ganan konga penga, koimacha kium lou ahi. Koimacha bong in a peng, kel in a peng jong um lou ahi. In nomtah a sunga ipen uva, inu in pon anem penpen a eisel uva, anoi tui a eivah uva, pheilen banlen isona dinga atui al jouse eiho einehsah uva, pheilen banlen ihung so u ahi. Jesu vang nang le kei sanga anemnung penpen a ganan konga peng ahi. Jesun Pakai, hibanga nei ngailutna nangin navan laltouna nadalha ahile, tuchung kum 2017 Christmas a hin ken jong nang kangailut jal in, keia um nangma nadeilou athenglou ho dalhang e tia kisemphatna Christmas a iman diuvin Pakai minin katemin ahi. Sa ikitha uva, bu ha neh a ineh uva, ilam lam uva, eiho a kikhelna umlouva ahile, i Christmas man Pathen lungkim lou ding ahi. Lunglhai lou ding ahi. Hia chu aman dalhah anei banga eihon jong Jesu Christa jal a dalhah inei diu ahi. Achaina in, tuni in, kum 2017 Christmas ahi. Pathen min jal a thilse khat, thil phalou khat dalhahna le lungthim a, lhagao lungthim a kithahsemna le kikhelna khat cheh in Christmas mang dingin, anu le pate, khanglaite, alen aneo Pakai minin kati mu e. Mariam in ama lunggel le ngaitona ho apom den pon, amohsip chah pon, hichu hithei ponte ati vang ading den pon e. Gabriel in Pathen thilbol theina nahin lekhu ding, pasal ngailouva Lhagao Thenga kona cha nahin ding ati phat na, ama lunggel ngaitona apailha a, nasei bang bang kachunga chu tahen tia, alung akhel a, alung ahei jeh a, anaobu sunga Jesu kijil kha ahi. Tuchung Christmas a hin, eima lunggel, eima ngaitona tahsa lam lunggel phalou nuse in dalha in, Pathen in ipi bol ding le ipi tong dinga eidei ham? Kum 2018 na hi ipi kin bol ding le ipi tong dinga Pathen in eima hi eidei ham? Pathen in eideina bang banga Pathen a dinga Mariam in alung akhel bangin lungkhelna Christmas amang dingin Pakai minin kati min ahi. Kelngoi ching hon, mi kelngoi gamla a achin. Vantil in Jesu Christa pen thu asei phat in, amopohnau atoh kin len pen anuseuvin, kelngoi ho adalhauvin. Apet pet na ajah ho chu ajui pai uva ache pai jeh uvin, Jesu Christa pen agalem masapen record ahitauvin ahi. Avela Bethlehem a um ho, a insah in lang ho ahipoi. Gamla kelngoi ching hon Jesu agalem masapen a chu ipi jeh ham iti ahile amahon athilbol u anatoh sang uva Jesu thupi joh agel jeh u ahi. Tuni in, tuchung Christmas iman nauva hin, thil dang jouse, eima thil natoh tham ahilouva ahile, thil tamtah sangin, tuchunga hin, nahinkhoa, kahinkhoa, Jesu hi akhatnan koi leu hen, Pathen lunglhai ding ahi. Achaina in, ahsi lekha them hon khatvei nasukhel un ahi. Amaho alhoh abu mangcha a Jesu ahung lem uleh, lut louna ding khat a Herod insunga ana lut kha uve. Ahivangin ahung uvin Jesu agamu phat uvin, Jesu alem chai uva hin aw khat ajao uvin ahi. Ajao chu ipi ham iti ahile, nahung nau lampi langa che kit talouvin, nalampiu khel un ti aw ajao uvin ahi. Ahsi lekha them hon ahung lang uvin lut louna ding khat na lut pa jongle, Jesu amu phat uvin Pathen aw ajah uvin, ahung nau lampi jui kit lou ding lam chom ho dinga thupeh ajah phat uvin alampi akhel jeh uvin ipi chu am? Jesu Christa ana that go a melmapa Herod khut a konin Jesu huhdoh in jong ana pang kha uvin ahi. Tuni in Christmas hi amo man neh le don amo kichai louvin lampi khelnan mang ute. Kum lui a thil nana bol khel jong tampi um ding ahi. Kum 2017 a nakipalna jong um ding ahi. Nalunggel khel jong um ding ahi. Nalampi jong nana lhen khel a, nana jui khel um ding ahi. Nahinkho chesa a kum lui in nalampi chu jui khel ta jongle chun, tukum kum 2018 kum thah pa ahi tuchung Christmas ahin, ahsi lekha them hon lampi lui jui louva lam thah ajui pang un, tuchung Christmas a kon ahin ichenau lampi khel in lhagao lama lampi thah khat ajui dingin Pakai minin ikitem u ahi. Tujingkah a thu chu tahsaphe asoh e. Ibola Jesu Christa tahsaphe a hung peng ham? Pathen eingailutnau eivetsah u ahi. Anina a nang le kei Pathen chate ihi theina ding u le thumna a nang le kei lhagao a ikithahsem theina dinga Jesu tahsaphe a hung peng ahi. Pathen in eiho jouse a dingin athu eimalsompeh tauhen. Kakipah e. makhai hung lhing ding ahitan. Itin iti jongle pung 10 kah a kan ngah got ding ahi. Pung 10 kah kati le namo anui jeng uvin. Akhoh le oi kisip loi jong um da pon tin. Hijongle thupi a ikipeh ngal ahi chun athupi seidoh poimo ahin. Tu jingkah hi, Pathen in damna eipeh u le kum khat a hi ni 365 um ahin. Jesu Christa pen ilemna diuva hi ni thum bou program ikigon u ahin. Atamjo ni 135 lah a, ni 361 ahiloule tivel, eiho insung inchen semna ding le sum le pai holna dinga iman diu ahi jeh in, tunia ni thum sunga hi thildang boipi le hela ikin idong iche ivahna ding, boipi ding tampi um jongle, ni thum sunga hi ikisuhong uva, iboina ho tampi le lha a kipah tah a, ni thum sunga Pakai avahchoi dingin houbung mite avelin Pakai minin kahin temut ahi. Tu jingkah hin kathupi chu ahile, thu chu tahsaphe ahung soh tai, ti ahi. Bible chang ajo in jong nauvin ahin simdoh tan. Hijongle kin vel khat hin sim beng nge. Gospel Luke bung 1-na chang 1-na konin hin pan inge. Atila chu thu um ahin, thu chu Pathen toh um ahi. Chule thu chu Pathen ahi. Hichu atila Pathen toh um ahi, amavanga thil jouse um ahi. Aum jouse hi, ama louva um khatcha jong aumpoi. Ama a chun hinna umin, chule hinna chu mihem vah ahi. Chuin vah chun muthim lah ahin salin ahin, muthimin ana hepoi. Ama amate henga hung ahin, ama aten ana sangpouve. Ahivangin ama ana sanga, ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina dingu thu apetai. Chuteho chu thisan le tahsaphe, lunglam le mihem lunglama kona peng hilouvin, Pathen hin ahibouve. Pathen in eiho jouse a dingin eimalsompeh u hen lang. Taona chomcha nei ute. Pakai, ngailut thei jong hilou, lungset thei jong hilou, nei ngailut uva, nei lungset uva, tonsotna damun changsa, tonsotna gimthu a pengpenga hinkho mang dingsa, na ngailutna sang penpen in vanlal touna dalha in, anomsa ding le atuitui ni a, ahilouva ahile leng chang ding jong hilouvin, mun noinung pen ganan ko Bethlehem munin nahung pengin, Pakai tunin hiche napenna nikho, tuni tarik 25, keiho Leimakhong houbung miten jong lim thei a, damna phat pha neipeh jal un kipa thu seiyin namin theng loupi kathangvah in ahi. Tu jingkah thu chu tahsaphe asoh tai ti kei sei dingin nathu hi agil behseh in, kahinan atoh pon, kahetna kachihnan jong atoh pon. Hijongle kachih lou, kahet lou nalai tah in, nangma chihna in neile khun lang. Tu jingkah hung kikhom houbung mithengte, nangailutna le nakhohsahna jal in, nalhacha kakam hin keh in lang, nathu neiseidoh sah dingin nahengin kataovin ahi. Kaphat ho jouse nakhut thenga eivop dingin Pakai Christa min theng pana katao ahi. Amen. Janilhah a chun ikimanchah dan u chu, eimite mongmong hi thil khat ibol uleh abul hi akisuh thei pon. Bul pat hi them pouvin, gari kihile a starter hoilou kiti dan ahi. Lhokai tho ding ham khat, ahung sat tah le hung ging bep ti dan deuva, nikhat nini ahung che tokah a kilum joulou, ihung satdoh le akichai kitoh in, tuni lhah tailhun kim hile akiti kit in, jop le kijop thei ji talou ahi jeh in, ihomtho louna ding le ikisih louna dingun, lungna chimsetna ni thum sunga hi Christmas kipah tah a Pathen ihoukhom theina dingun kipan u hitin, thanom tah in tu jingkah a panin panthah lau hitin, thanom tah a panla dingin Pakai minin avelin kahin tem uvin ahi. Tu jingkah ithupiu hi thu chu tahsaphe ahung soh tai ti ahi. Kei sei dingin nalai, John bung 1 chang 1 a kona 14 chan hi kei sei dingin gil kasa behseh in. Ajeh chu Bible them kahipon, title nei jong kahilou jeh in kakisong lel in ahi. Hijongle Pathen eipeh khamkham le, chuteng le keiman kahet khamkham tu jingkah a hi John bung 1-na sung hi iseikhom diu ahi. John bung 1-na chang 1-na hin atilin tin akipan in ahi. Bible hi Genesis a pat a Revelation chan isim le bu 66 ahin. Genesis bung 1 khu isim a ahile semtil in akipan in. John bung 1 chang 1 hi atilin akipan in, akilouvin ahi. Bible hi phet dohdoh a isim pat le Genesis bung 1-na khu semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai akitin ahi. Ahinla Genesis bung 1 chang 1-na a semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai. Hiche hi toh John bung 1 chang 1-na a John in atil a chu thu mai ahi ati hi Genesis bung 1 chang 1 sangin amasa jon ahi. Asunpa hin asut nukhah vanga athu hi John bung 1 chang 1 hi amasa in apang in ahi. Ipi jeh a amasa a pang ahi kati ham itile, Genesis bung 1 chang 1-na hi Mosi in semtil in Pathen in van le leiset asem tai ati chu, Pathen in van le leiset asem masanga ana um chu ipi ham itile thu ahin, John in bung 1 chang 1-na asei hi, thil jouse van le leiset kisem masanga ana um thu chu aumsa ahi, atin ahi. Ajih nukhah, asut nukhah vanga asei, athucheng pa hi amasa jo ahin ahi. Atil in akiti a ahile abul, ahiloule amasapen tina jong ahi. Pathen in thil asem a chun, van le leiset asem in, asunga thil jouse asem in, ahinla hiche ni nga ni gup sunga Pathen semna a pang lou chu ipi ham itile thu ahi. Ni gup sunga Pathen in thil asemna lah a pang lou chu thu ahi. Thil jouse asem masanga thu hi ana um ahi. Hiche thu mama chu Pathen in amanchah a, van um hen atile hung um a, nisa lhathah um hen atile nisa lhathah hung um a, ahsi ho, ahilouva ahile twikhanglen ho, ganhing ju le va ho chu Pathen in ana umsa thu chu amanchah a, hiche thu a kona chu Pathen in van le leiset hi ana sem ahi. Ahile, thilsem lah a pang lou ana umsa thu chu John in ipi toh atekah ham itile, Jesu Christa toh atekah ahi. Mi kimkhat in Jesu Christa hi numei sunga hung peng, mihem melpua tahsa neiya hung peng ahi jeh chun, mihem bangbanga Pathen thilsem lah a pang ham tia ngaito gel loi aumin ahi. Nang le kei chu thilsem ihi ahi, eisem a um ahi. Pathen in akhut tah a asem chu mihem ahin, ahin Jesu chu numei sunga peng hijongle ama chu thilsem lah in apang pon ahi, asempa joh ahi. Hijeh a chu John in Jesu hi Pathen sem ahipoi, thil kisem khat ahipoi, ama chu asempa joh ahi. Hijeh a chu thilsem jouse um masanga ana um thu chu Jesu ahin, hiche Jesu jal a chu Pathen in thil jouse hi asem ahi, ti ahi. John bung 1 chang 1-na ahi. John in Jesu Christa thu ana hilchen in ahi. Micah bung 5 chang 2 isim a ahile, ama chu ahung konna gollui lai peh ahitan, ni masa lai, lha masa lai a um jing sapeh ahi, atin ahi. Jesu Christa chu ahung konna gollui lai peh ahitai, atin ahi. Ni masa lai, lha masa lai peh a ana umsa ahitai, atin. Mi kimkhat in Jesu Christa hi BC gup ahilou le nga ti vel a, Miriam sunga ahung pen a bou Jesu Christa hi um panin angaito ding hilou ahi. Thilsem jouse masanga Jesu Christa hi ana umsa ahi ti hi John in bung 1-na chang 1-na a hi, hiche Jesu Christa chungchang a umsa, ana um jingsa le ama hi thilsem khatna jaolou asempa joh ahi ti hi John in ana hilchet ahi. Hilai a hin John in bung 1-na sunga hin asei thupi pen hi ipi ham itile, thu chu Jesu ahi. Thu chu Jesu ahin, hiche thu chu tahsaphe ahung soh e ti hi John in asei nom pen tah, ama hin hiche John bung 1 chang 1-na pat a achaigei hi simsuh ahile, atupi pen chu thu ahi. Thu ahilchet ahi. Thu kiti hi ichan a thupi ham? Thu athupi dan hi. Khosung bang, ahilou le houbung sung bang hi thu pang louvin kivaihom le ipi kisoh dem? Tajong houbung sung, khaiye, tuni thakon ding ti ho bang thu a ikivaihom jeh uva, kilungkhat tah a itoh thei uve. Thu pang louvin, administration jong um louvin, constitution bylaw jong um lel in, lamkai ho hin thu pang lel in, mol khat cheh kipan hon lang, kivaihom le ipi kisoh dem? Houbung toh jong kilou lou ding ahi. Houbung ikivaihom nau eipui uva jong thu ahi. Khosung jong thu a kivaihom, nam jong thu a kivaihom. Leiset chunga gam pumpi hi thu a kipu ahi. Thu a kivaihom ahi. Athupi penpen chu thu ahi ahi. Tuni ho inam thun kisei hen lang le ipu ipate Pathen ahou masang u, Pathen ana het masang uva ipu ipate jong hi